Aqşam şerifleriñiz hayırlı olsun, ürmetli teleseyirciler! Efirde Yurt nefesi programması ve bizim bugünki musafirimiz, İnformatizatsiya boyunca Halqara akademiyanıñ akademigi, Ukraina İlimler akademiyasınıñ Qırım bölüginiñ akademigi, Qırım federal universitetiniñ Filologiya institutına baqqan şarqşınaslıq kafedrasınıñ müdiri, filologiya ilimleri doktorı, professor, dünyaca belli olğan alim Ayder oca Memetov. Ayder oca, studiyamızğa hoş keldiñiz. Çoq sağ oluñ. Ayder oca, mına siz o qadar nomay, bereketli çalışqan alimlerden birisiz. Sizni kerçekten de dünya tanıy. Siz bizim mekteplerimizni qırımtatar tili boyunca bütün dersliklernen teminlediñiz. İlim ceetten de, filologiya ceetten siz yetekçi rol oynaysız. Amma buña baqmadan siz daa bizim halqımıznıñ tarihına da bayağı vaqıt ayırıp, bayağı bayağı maqsatlarğa iriştiñiz. Halqımıznıñ tarihı aqqında qısqadan tarif etseñiz, seyircilerimiz de tanış olsun dep. Tarihnı bir saat, eki saat içinde añlatmaq pek ağır. Men bellesem, bir qaç söz, demek, şu yazılğan derslikler aqqında aytmaq isteyim. Ne içün deseñiz, men, demek, dersliklerni men ana tilime bağışladım, qırımtatar tili derslikleri. Bizim, demek, ocalarımız mektepke barğanda, Ana, eger aqılıñızda olsa, yetmişinci seneleri, sekseninci seneleri Taşkentte bir qaç mektepte qırımtatar tilini, demek, derslerini berip başladılar. Lâkin derslikler yoq. Ana, o, demek, bir saat içinde qırımtatar tiline, demek, sevgi aşlamaq yerine, derslik olmağan soñ, bizim balalarğa nefret aşladılar. Şunıñ içün bazı bir balalar istemediler ana tilini ögrenmege. Men yahşı u vaqıtlarını hatırlayım ve birinci olaraq esas maqsat özüme qoydım, ana tilinden bütün mektep dersliklerini temin etmege ve beşinci, altıncı, yedinci, sekizinci, doquzıncı, onuncı, on birinci sınıflar içün öz talebelerimnen beraber bütün dersliklerni yazdıq. Bizge Alla qısmet etti, şu dersliklerni yazdıq da, şimdi demek, men ana tilini ögrenem degen adam, açıq göñülden, isteknen ögrenem degen adam, bütün dersliklerimiz bar. Bu bir. Elbette, şu dersliklerni yazğan soñ, onı devamı da bar. Biz baştadan institutta, Taşkent pedagogika institutında qırımtatar tili ve edebiyatından ders berdik ve ondan soñ mında köçken soñ mında devam ettik. Baştadan Simferopol devlet universitetinde ve şimdi Tavriya milliy universitetinde qırımtatar tilinden ve edebiyatından ders beremiz. Elbette, birinci, demek, Ocanıñ qolunda derslik olmaq kerek. Ve er bir til bir qaç bölükten ibarettir. Misal olaraq, fonetika, morf leksikologiya, morfologiya ve sintaksis. Qolumdan kelgenine köre, bu dersliklerniñ esasen bütün qısımlarından men ayrı-ayrı derslikler yazdım ve bizde institutlar olsun, universitetler olsun, olarnıñ qolunda şu derslikler bar. Endi tarihımızğa keçeyik. Elbette, tilnen tarih sıqı bağlı. Men tilden demek derslikler yazğanda pek çoq material topladım bizim tarihımızdan. Eger de siz dünya yüzünde, esasen Rusiyede, Sovet Birliginde yazılğan kitaplarnı alsañız, anda berile, Krımskiye tatarı poyavilis v Krımu trinadtsatom veke. Ve demek, eto ostatki tataro-mongol. Bu şeynen, elbette, men razı degil edim ve 40 yıl evelsi men material toplap başladım, Gerodottan başlap, Pliniy, Ptolemey ve başqa qadimiy yunan tarihçılarınıñ kitaplarını oqup başladım ve olarnıñ esasında bizim tarihımıznıñ birinci qısmını çıqardım. Alla qısmet etse, men bir daa tekrarlayım, Alla qısmet etse, ekinci qısım da olacaq. Birinci, demek, qısım Qadimiy zamanlardan berli, 1000 yıl evel, İsa peyğamber doğmazdan evel, men bir daa tekrarlayım, İsa peyğamber doğmazdan evel, 1000 yıl evel mında, demek, tavrlar, kimeriler ve soñdan ise yedinci asırda İsa peyğamber kene de doğmazdan evel mında skifler keldi. Olarnıñ adları, skiflerniñ adları baştadan skut edi, skut. Bizde Uskut degen bir köy bay, bar, ana o demek köyniñ. Tamam olarnıñ. Elbette, ana o demek, şimdi oğa Privetnıy deylerim, men bilmeyim, ana o yalı boyunda Uskutı. Lâkin ruslar özleri şu skutlarnı on sekizinci asırğa aycaq skut yazdılar ve ondan soñ, demek, skif dep yazıp başladılar. Ana o skifler, o tavrlar, kimeriler bizim ecdatlarımız. Ana olarnı, demek, eger 98% kitapnı al şimdi de açsañız, siz de anda körersiz, skifı eto irantsı deyler. Ya de, lâkin irantsı degen adamlar özleri iran tilini bilmeyler. Meniñ esas mütehassıslığım bu iran tili. Elbette, bu meseleni men terenden ögrenip başladım. U skiflerniñ urf-adetleri, yaşayış tarzı, aşağan aşları ve, demek, bayramları ve ilâhre, dinleri ve olarnıñ episini ögrengen soñ men kördim, Skifnen iranlılar arasında iç bir beñzev yoqtır. Bu, umumen, bam-başqa halqlar ve asırlar boyu bir-birlerinen cenkleşip keldiler. Eger siz iranlılarnıñ tarihını alsañız, olarnıñ tarihında yazılı, şimalde, demek İrannıñ şimalinde, türkler yaşaylar, dey. Olar, onıñ adı, şu türkler yaşağan yer Turan. Olarnıñ, demek, bediiy edebiyatında, tarihiy eserlerinde şu Turanda yaşağan türklernen daima cenkleşip keldiler. Daima, asırlar devamında. Men bir misal ketireyim. 561 yıl, demek, İsa peyğamber kene de doğmazdan evel, Dariy degen bir padişaları bar edi. Ana o, demek, skiflernige ücüm etmege istey, olarnı özüne boysundurmağa istey. Bir taraftan Orta Asiyağa ücüm etip, anda Sakki-Massagete degen qabileler yaşay edi. Olar da, Sakki-Massagete degen qabileler de, bu türk qabileleri. O skiflerniñ bir soyu. Demek, olarnı işğal etip, olarnıñ, demek, topraqlarını işğal etken soñ, bular Skifiya degen topraqqa ücüm etip başladı, Dariy, 571 yıl İsa peyğamber doğmazdan evel Bosfor boğazından keçip ve bir qaç ay devamında şu skiflernen cenkleşti, mağlübiyetke oğradı ve birinci kere özüniñ, demek, tarihında mecbur oldı artqa qaytmağa. Ve skiflerni boysundurıp olamadı. Olamadı. Olamadı, boysundurıp olamadı. Bu şeyler episi Gerodotnıñ, demek, tarihında yazılı. Şu Gerodotnıñ oquğan, elbette, şimdiki tarih. Mütehassıs olmaq kerek onıñ yazğanlarını añlamaq içün. Elbette, demek, şimdiki tarihını yazğan adamlar, olar bir yerden baqalar, aha, skifler iranlılar ve olarnıñ yaşayışını, tilini, Umumen alğanda, yaşayış tarzını bilmegen soñ, elbette, olar aytalar, skifi, iranci deyler. Şimdiki soñki vaqıtlarda, Allağa şükür, şu halqara toplaşuvlarında, halqara, demek, konferentsiyalarında men ondan ziyade doklad yaptım. Şu dokladlarda kösterdim, skifler, bu türk qabilesi. Olsun, qan ceetten DNK degen bir ilim bar şimdi, demek, doktorlarda. Şular skiflerniñ DNKsını ögrenip, R odin A Z 93 ve onı baqtılar, asırlar devamında qaysı bir halqlarda saqlanıp qaldı şu R odin A Z 93. Bunı, demek, Amerika, demek, alimi Amerika Klösov Anatoliy degen adam, o yaza, Türk tilinde şimdi laf etken adamlar arasında esasen şu R odin A Z 93 DNK saqlanıp qaldı, dey. Demek, bu meditsina tarafından da bizim, demek, yazğan işlerimizni tasdıqlay ve olarnıñ emiyetini daa pek ziyade ete. Ana bu bir qaç söz. Men daa Men ağnayım, tarihımız aqqında men aytam da, o yarım saat, bir saat degil. Bir qaç, iç olmağanda bir yıl, bir yıl devamında, ne içün deseñiz, bu, bu umumiy laflar degil, er bir aytqan lafnı tasdıqlamaq kerek. Birinci, demek, şu materiallardan. Eger skif, etot, Gerodotlarnı alsañız, o ayta, Skifı doili kobılits, yeli, pili kumıs, yeli koninu, dey. Men, bu şimdi skifler siziñ ecdatlarıñız degil degende, o iranlılarnıñ ecdatları degende, men bu, demek, sözlerini ketirem de, siz iranlılarnı bilesizmi? O dey, bilmeyim. İran tilini bilesizmi? Bilmeysiz. İranlılar iç bir vaqıt kumıs içmediler ve içmeyler. Bazı birleri, belkim, eki buçuq yıl evelsi olar içkendirler. Yoq, arqardaşlar, içmediler, içmeyler ve içmeycekler. Er bir milletniñ özü Adet milliy, olmağan. Er bir milletniñ özüniñ milliy içimlikleri bar. Türklerniñ ise esas içimliklerinden biri bu qumıstır, doğrusını aytqanda. Mına uzbeklerni alıñ, qazahlarnı alıñ, kirgizlerni alıñ, qazan tatarlarnı alıñ, olarda şimdi de qımız bu milliy içimliklerden biridir. Bu bir. Ekinciden, at etini aşamaylar başqa halqlar. At etini, esasen at etini şimdi oğa delikates de deyler ve milliy aş da deyler. Bu kene de qazaqlarnıñ aşı. Qazaqlarnıñ, elbette, olar islâm dinini qabul ettiler. Bir taraftan islâm dini, lâkin aram degil. No, lâkin olar istemeyler atnı aşağanlarını. Şunıñ içün, demek, aram da degil, istemeseler de, şu Adet deyler. Şu türkler, türk halqlarınıñ, esasen türk halqlarında adet olıp kelgen at etini aşamaq. Ve olar şimdi de aşaylar. İslâm dinini de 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 alıp baralar ve, demek, eski Devam eteler. eski adetni de devam eteler. Onı aqqları bar, degeni kibi. Şunıñ içün, demek, mına bu pek meraqlı şey, bu bizim eñ qadimiy vaqtımız. Men, demek, şu özüme kitabımda bu meseleler aqqında beşinci asırğaycaq, beşinci asırğaycaq birinci qısmı. Ne içün deseñiz, bizim eñ büyük padişalarımızdan biri Atilla edi. O, 453 senesi vefat etti. Demek, bir qaç yıl ziyade, 50 yaştan ziyade yaşadı, 1453 senesi vefat etti. Ana, onıñ, demek, yaşayışına icaq kelip, onı vefat etkeninden men tarihımnı toqtattım. Elbette, ondan soñ türkutlar kitecek, türk halqları, ana o türk degen söz esasen beşinci, altıncı asırlarda cayrap başlay. Türk degen söz. Ondan soñ hazarlar peyda olacaq. Şu hazarlar aqqında da pek çoq muammalar Ne vaqıt Alla qısmet etse, Ayder Mecit, dünya yüzüni körecek devamı? Doğrusını aytqanda, şu türkutlar aqqında, hazarlar aqqında, hazarlarnıñ da demek soñki kününe iyecek men bu meselelerni yazıp bitirdim. Şimdi Polovtsı degen, qıpçaki, qıpçaq, kıpçaki deyler, polovtsı deyler, Kumanı kumanı deyler. Ya. Mına olar aqqında, mına bu demek soñki vaqıtlarda çıqqan Ya, kitaplarda. 2020 senesi, ya? Bu, bu demek yaqında 21, 19 senesi de çıqqan edi bir kitapımızda. Ana anda demek kumanlar aqqında büyük malümat berilgen edi ve anda demek bir biñ 1293 senesi Kodeks Kumanikus degen kitap yazılğan edi. Bu, demek, türklerniñ, kumanlarnıñ ya da bizim ecdatlarımıznıñ varisi, bu bizim luğatımız. Doğrusını aytqanda, ana o, demek, malümat şu, demek, mecmuada tefsilâtlı berile. Eger de bir qaç söz de bizim tilimiz aqqında. Biz til aqqında laf etemiz. Vot, doğrusını aytqanda, biz şimdi dünya yüzünde eñ tarqalğan tillerden biri ingliz tili. Doğrumı? İngliz tilinde em Kitayda laf eteler, em Avropada laf eteler, esasen, demek, bu alış-verişte olsun, demek, siyasiy meselelerde olsun ingliz tilinde. Men, demek, öz-özüme sual bere edim, beşinci asırda, altıncı asırda, sekizinci asırda, onuncı asırda, on beşinci asırda nasıl tilde laf ete ediler? O vaqıt ingliz tili yoq edi. Nasıl tilde? Lâkin. Şimdi, demek, Şolkovıy put degen bir yol bar. Er kezge belli olğan, Demek, ya. Çinden başlap Avropağa-yacaq, Bağdatqa-yacaq şu Şolkovıy put. Elbette, şu Şolkovıy put Qırımdan keçti. Qırımnıñ, demek, eski Qırımın alayıq, Sudaqnı alayıq ve alğanda, ana o Şolkovıy put Qırımdan keçti. Nasıl tilde laf ete ediler degen şey meni meraqlandı, meraqlandırdı. On birinci asırda, on birinci asırda Mahmud Qaşğarlı degen bir alim bar edi. Eger biz, demek, luğatlar dört cıltlı, dört tomlu luğat qaldırdı. Bu, demek, bütün türklerniñ luğatıdır. Anda bütün şimdiki uzbek, qazah, kirgiz, demek, uyğur, qırımtatarı, Türkmen. 25 qabile aman-aman. Bütün, bütün demek türk qabileleriniñ birinciden tiliniñ nümünelerini berdi ve olarnıñ yaşağan yerlerini kösterdi. Eger köz ögüne ketiriñ, u yaza Çin yanına, Çin bu Kitay, demek türkler yaşay. Ve demek yaza, olarnıñ demek topraqları böyle, bu qadar. O, şu topraqlarda yaşağan adamlar Türk tilinde laf ete dey. Türk tiliniñ bir, demek, şivesinde laf ete dey. Ve, demek, Bağdatqa icaq. Bağdat qayerde? Ana, bu bütün türk topraqları ve şu, demek, qabilelerniñ tilleri aqqında malümat qaldıra. Ve nesi meraqlı? Nesi meraqlı ki, demek, İleride, men bellesem, daa çağırırsız. Bu mesele aqqında, demek, tefsilâtlı demek, aytırmız. Demek, bir söznen aytqanda, ana u vaqıtlar türk tili edi halqara til. U topraqlarda türk tili ve bütün, demek, yaqında yaşağan halqlar u türk tilinde laf ete ediler. Onlarnen luğatlar çıqtı. Men o luğatlar aqqında malümatnı sizge soñ beririm. Mıtlaqa. Men bellesem, teleseyirciler de meraqnen bu bütün malümatlarnen tanışırlar, Alla qısmet etse. Alla qısmet etse. Ayder oca, bizim daa başqa bir meselemiz bar bugün baqacaq soyum, baqılacaq soyu. Bu işke kelgende. Qırım federal universitetinde bayağı deñişmeler olıp keçti. Fakultetimizge de tesir etti bu deñişmeler ve bugünde-bugün bizim abituriyentler arasında çeşit laflar yüre. Sanki de bizler endi universitet degilmiz ve institut ve ilâhre. Mına bu aqta da tafsilâtlıca cevap berseñiz, bizim teleseyircilerimiz Haberleri olsun diye, Ayder oca. Demek, soñki yılları, doğru, çeşit türlü deñişmeler şu olıp keçti bizim universitette. Bizde Tavriya milliy universiteti degen universitet qoşuldı, oğa qoşuldı daa beş universitet qoşuldı da, bazı birleri akademiya ediler ve Qırım federal universiteti meydanğa keldi. Şu Qırım federal universiteti içinde institutlar bar. Demek, bizim şimdi, demek, meydanğa kelgen Filologiya institutı Krım federal universitetiniñ bir qısmı. Ve, demek, diplomlarda da yazıla, Filologiya institutını, demek, Krım federal universiteti içinde. Demek, er kes bilmek kerek, kerek, universitet. Bu bizim universitet endi dünya yüzünde tanıldı. Tek Rossiyada degil. Rossiyada biz on universitet içine kiremiz. Olğan olacaq. Eger yedi yüzden ziyade universitet olsa, bizim Tavriya milliy universitetimiz on institut, universitetniñ içine kire. Qırım federal universiteti. Qırım federal universiteti, bizim degende, bu demek, Filologiya institutı şu Qırım federal universitetiniñ bir parçası. Reorganizatsiya olğanı bir taraftan men bellesem bu yahşı. Ne içün deseñiz, eger fakultet öz-özüne edi, fakultet, fakultetler, Tek bizim fakultet degil, demek, anda rus, russkaya, slavânskaya filologiya ve jurnalistika bar ediler. Şimdi o fakultetni, slavânskaya filologiya, jurnalistikanı böldüler de, jurnalistika ayrı çıqtı ve slavânskaya filologiya şu filologiya institutımıznıñ bir qısmını teşkil ete. Demek, endi bizge kelgende, bizde, demek, bir fakultetten. Eki kafedra. Biz kene de yan-yanaşa em, demek, ders keçiremiz, yan-yanaşa İşimizni devam yerleştik. ettiremiz, ya. Mına, er beraber işimizni, ilmiy işlerimiz olsun, demek, oquv işleri olsun, biz bir-birimiznen sıqı bağlımız. Ve, elbette, ileride de öyle mütehassıslar azırlaycamız, qırımtatar tili ve edebiyatından ve, demek, arap tili, fars tili ve türk tili tilleri ve edebiyatından mütehassıslar ileride de azırlaycamız. Ya mına bu yañı oquv planlar, anda sanki, sanki degil, olar birinci eki yıl episi beraber oquycaqlar, ya, mına bu filologiyada oquğan balalar. Amma ondan soñ, eger bir de bir talebe 16, mına bu kredit deyler, ya, zaçötnaya yedinitsa deyler oña, O, onıñ nasıl imkânı olacaq bizge oqumağa kirgen balanıñ? Demek, oquv planları bayağı deñişti. No, lâkin esas predmetlerimiz qaldı. Misal olaraq, demek, qırımtatar tili ve edebiyatı olğan saatlerimiz qaldı. Tek birinci semestrden degil de, o ekinci kurs, üçünci semestrden başlap oquycaqlar. No, lâkin bizim fakultetke Qırımtatar tili ve edebiyatı bölügine kirgen, demek, talebelerniñ imkânları olacaq ekinci kursta başqa bölükke keçmege, şu filologiya bölügine keçmege. Misal olaraq, şu bir buçuq yıl devamında predmetlerimiz bir olacaq. Ve, misal olaraq, o istemey qırımtatar tilini ögrenmege, istey, demek, arap tilini ögrenmege. Onıñ aqqı bar arap bölügine keçmege. Arap bölüginde, demek, oquğan bala istemese eger de arap tilini ögrenmege, tatar, qırımtatar tili ve edebiyatı bölügine keçmege aqqı bar. Bu bir. Demek, bakalavr dört yıl devamında oquylar. Misal olaraq, bizim qırımtatar balaları ana tilini ögreneler dört yıl devamında. Şu, demek, plan boyunca ekinci til bar olarda. Ekinci til, bu şarq tili. Şu ekinci til, şarq tili, olar arap tilini alğan olsalar, magistraturada eki yıl devamında olar oquylar da arap ve bir diplom daa alalar, arap tili mütehassısı. Köresizmi, bu yerde imkânları daa ziyadeleşe. Olarnıñ bakalavrlarda da bar öyle imkânı, Ayder oca. Elbette, bu Em de bir. tek arap tilli, şarq Tilleri degil ğaliba, ya? Olarnıñ da aqqı bar. Ya. Bu bir. Ekinci taraftan, eger bu vaqıt keyecek biz bir tilden, edebiyattan mütehassıs azırlağan olsaq, tek, demek, qırımtatar tili ve edebiyatından, şimdi ise eki til, ingliz tili de biz beremiz. Demek, olar mütehassıs olaraq tek qırımtatar tili ve edebiyatından ders bermeyler de, ve em ondan bereler, em ingliz tilinden olarnıñ aqqı olacaq şu dersler bermege, demek, mekteplerde. Uzaqqa barmayıq, men özüm sovet devrinde oquğan edim şarq fakultetinde, fars tili mütehassısı oldım, lâkin meni diplomımda yazuvlı Meni aqqım bar em şarqşınas, farsşınas, em ingliz tilinden ders bermege. Biz programma boyunca pek çoq saat ayırdıq ingliz tilide. Olar, demek, şimdi tek ingliz tiline barmayıp, doğrudan-doğru qırımtatar tili fakultetine kirseler, olar em qırımtatar tili ve edebiyatı mütehassısı olıp çıqacaqlar, em, demek, İngliz tili ve edeb. Ya ingliz, ya alman, ya fransız. Şunday Endi ya. olar istegen tilni saylap alır ediler, no men özüm teklif eter edim ekinci tilni ingliz tili almağa. Çünki Ne içün dünyaca deseñiz, tarqalğan. ne içün deseñiz, dünya yüzünde eñ tarqalğan dillerden biridir. Onı da biz bilmek kerekmiz. Bizim halqnıñ, demek, vekilleri ingliz tilini de bilmek kerek. Mıtlaqa, men bellesem, olar bu fırsatnen faydalanır, Allah, faydalanırlar. Allah qısmet etse, Ya. faydalanırlar, eger bizim bölükke, qırımtatar tili ve edebiyatı bölügine kirseler. Qısmet olsa. Ayder oca, afsus ki, vaqtımız tez keçip keçti. Bizim teleseyircilerimizge nasıl tilekleriñiz olur edi? Men ister edim ki, ana tilimizni ve edebiyatımıznı unutmasınlar. Mına baqıñ, men ana tilimde laf etem. Ne içün deseñiz, men ana-babamdan ögrendim şu ana tilni, men qorantada ögrendim. Men ister edim de, er bir qorantada, evde olğanda ana tilinde laf etsinler. Baqıñ başqa milletlerni, ermeni olsun, gruzin olsun, u, demek, baqmay, Qırımda yaşayım, Moskvada yaşayım, olar şatır-şatır ana tilinde laf eteler. Olar, Kimseden utanmayıp. Olar qulaq asmaylar, çette, etraftağı, olar isteyim, istemeyim, istemese diñlemesinler. No lâkin ana tiliñizni unutmañ. Eñ birinci, ana tilini unutqan halq, o, milletni yoq ete. Bunı epimiz bilmek kerekmiz. Bizge bir kimse, bir kimse mahsus programma tizip, ana-babalarğa, demek, ana tilini ögreteceği yoqtırlar. Eger de isteseler, olar, men ayt, bir daa tekrarlayım, dersliklerimiz bar. Alla Taalâ maña savluq berdi, birinci sınıftan başlap on birinci sınıfqayacaq qırımtatar tilinden dersliklerimiz bar. İstegen Ögrenir. Ögrenir. Sağ oluñ, Ayder oca, kelip yaraştırğanıñız içün ayrıca teşekkürler sizge. İşiñizde daima muvafaqiyetler tileymiz. Çoq sağ oluñ, çoq sağ oluñ. İleride de iyiliklerde körüşeyik. Amin. Sayğılı teleseyirciler, bugünki programmamız soñuna yetti. Kene de hatırlatmaq ister edim, bizim bugünki musafirimiz Qırım federal universitetiniñ Filologiya institutına baqqan Şarqşınaslıq kafedrasınıñ müdiri, filologiya ilimleri doktorı, professor Ayder oca Memetov edi. Efirde körüşkenimiz qadar sağlıqnen qalıñız.